Oh, Don. Apo, Don? Mengak mengut, mengak mengut. Puaso apo idak kau ni? Puaso, Bang. Kalu puaso tu, Don, eh, dak boleh mengak mengut cak itu, Don. Senyum. Senyum kan termasuk ibadah jugo, Don. Iyo, Mang. Nah, cak itu dikit. Pak, sembuhlah pulo, Pak. Lah ke dokter, ke rumah sakit mano be. Masih belum sembuh. Kapan lah stroke Bapak ni sembuh, Pak? Pak. Nah, gigi tengah budak itu kecik nian. Nah, Bapak bisa ngomong. Iyo, Nak. Bapak sembuh, Nak. Alhamdulillah, Pak, Bapak sembuh. Ya Allah, Kak, makasih nian, Kak. Sudah sembuh, Kak, Bapak aku, Kak. Kak, ini, Kak, ada sedikit rezeki untuk Kakak. Makasih, Kak, eh. Iyo, iyo, iyo. Alhamdulillah, Bapak sembuh. Alhamdulillah. Pak nak bini, bini lagi, Pak. Alhamdulillah. Duit ini caknyo. Wow, duit. Eh, kalian nunggu ending aku sial? Idak. Kali ini aku beruntung. Nice.